Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕнынӕн 2025 азы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 251 милуан сомы. Фӕрӕзтӕ снысан кодтой Дзӕуджыхъӕуы историон хайы цы хӕдзарадон хауӕццӕгты коллектор ис, уый рацарӕзтӕн. Уымӕй уӕлдай Мӕздӕджы ӕртӕдонцъирӕн куыстуаты арӕзтады проектон хыгъдон документтыл бакусынӕн ӕмӕ инвестицион проект «Фундук Алании» сӕххӕст кӕнынӕн. Уый тыххӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвары цур координацион советы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Видеоконференци амыдта ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Владимир Надытко. Ныхас цыд программӕйы руаджы фарон къухы цы бафтыд, ууыл. Бакуыстой Алагиры хауӕццӕгты сыгъдӕггӕнӕн куыстуӕтты арӕзтады дыккаг къӕпхӕны ӕмӕ Алагиры районы хӕххон хъӕуты дондзӕуӕн хӕтӕлты рацарӕзты проектон хыгъдон гӕххӕттытыл. Ӕрдзырдтой фидӕны пълӕнттыл дӕр. Сараздзысты индустриалон парктӕ, промышленнон технопарктӕ дӕр. Горӕты та ӕххӕст кӕндзысты экономикон проекттӕ. Премьер Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2005 азы паддзахадон программӕйы мадзӕлттӕн регионы снысан кодтой 676 милуан сомы. Уый фӕрцы арӕзт ӕрцыдысты социалон инфраструктурӕйы объекттӕ, проектон хыгъдон документтӕ, царды рауагътой ног инвестицион проекттӕ. В части объектов капитального строительства, четыре объекта, строительство школы 550 мест, улица Чкалова города Беслан, общая стоимость 519,7 миллионов рублей. В 2021 году было выделено 318,5 миллиона рублей. Реконструкция поликлиники Центральной районной больницы селения Октябрьское, пригородный район, объект 2020-2021 годов, общая стоимость 324,9 миллионов рублей, в 2021 году было предусмотрено 191,9 миллиона рублей. В части поддержки инвестиционного проекта продолжается реализация проекта «Фундук Алании». Срок реализации этого проекта 2019-2024 годы.